Pag-ispikuan. Drama pa kay tampukan kadag iti pakasaritaan iti biyag. Ano da duma? Kasla nalagan laeng. Ngam iti masaknan, makapakubo nga inabaklayan. Pag-ispikuan. Drama ang ipaayray aw kan mangibati iti paganinawan. Pag-ispikuan. Naimbag manen nga oras yu amin papagayam. Ti istorya nga intay warwaran ita, kat may papan iti maysa nga angkel, anaanos iti kaanakan na. Ipapaay na ti kasapulan to'y kaanakan na. Ngam dimtang ti maysa apasamak, ana magsipnget iti lubong na. Alangarod, intay denggen ti pakabuklan da ito'y nga istorya. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Ala kaanakan, dito'y kan balay kong hagnaed. Tanarigat no sa dino laditan ti pagturturugam. Wanang kail, agyaman ka. Kasano nga minasan amasuron ti kabsat ko ken ka. Kat makipagnanaad ka lang aroden kadakwada, ngambartak kamait. Kuang amin angkal. Imbes nga agtrabaho ka, tapno makatulong ka kadakwada, angam saan met? May saka met aparikot kadakwada. Angkal. Sinayang mo ti gundaway, Erwin ka anakan. Sipod pimusay dagiti dadakkel mo, gapu iti aksidente. Nagnaad kan kadaman ng donata. Kaya't da ka apagadalan, ngam saan ka mo't gaya masumsumrek, taday tamot makibarbar ka dati aramidam. Wen nga rod, angkal. Ita, pinagtalaw na kan ti kabsat ko. Tapasiga sakit ti ulo ti ipapaay mo ken kwa na. Agasam, tagwala ka no mabartek ka. Binarsak mo pa iti tawa ti karubayo, iswa na multa ka. Aga masino ti nagbayad iti multam. Awan sa bali, no dinimanang donata. Angkal. Mabain akon kinanti donata. Iso atim malawak iji balayda. Katita, tadakan dito'y balay ko. Sapay ko matagsingsingpet kan kaanakan. Agmay may sak dito'y balay ko. Iso asikan tikat kadwa. Tumulong ka iti trabaho iti garden. Tadatamot lang adwa ti agsayaat. Wen angkal. Aggarden ta adwa. Tagurnong ka para iti masakbayam. Wen angkal. Kanigatangan ka iti motor mo. Tapno ada aramatem, no ada pangibaunakken ka. Ha? Motor, angkal? Wen kaanakan. Inton bigat, intan to iti paggatangan ti motor. Ha? Ay, agyaman ako na angkal Lando. Ada ka di lisensyam. Ada angkal. Tayman manihok idi tay motor ni kasinsin boyong. Iso anapanak idi nangalay ti lisensyak. Nasayaat nga rod no kasta. Sige, igatangan ka iti motor. Kat sapay lako mataiwanam, ha? Dayto yung tigatanga, mangkal. Napintas dayto yung motor. Sige. Ikastan, tadamot pang kasta. Adugayam ti kwarta, mangkal. Nagururnungak a. Sige nga rod, angkal. Dayto yung tigatangam ang motor ko. Manang donata, imayak nang yag itinatang asidaan nyo. Agyaman aklan daw. Imbag man ta nakaapit kagayam itinatang mau. Wan manang. Agyaman ak nga raw tain may na kami manin inikan itinatang mau. Wan gaya manang. Agnanaeden kanyak ni Erwin.
Ay, di mo pa'y labinaybay ang tamakaammumot na itibiyag na. Kasimot awan pagturugan na. No sa dino laditan ti pagturturugan na. Kat, kasta ate maiparbang iti kasken kwa na. Awan utang na anaimbaga na akam. Manon atawon ang nagnaod diti balay. Ngamawan pa'y pakaragsakak nga inaramid na. Pasiga sakit ti ulaw. Ala, bayamon tag na di balay ko manang. Tabarang agbalbaliwan. Mala, bareng agbalbaliw nga agpaisaw itan. Wen manang, kanayon ko abagbagaan. Ket amok adumngeg. Nasaya at nakaluto kagayaman Erwin kanakan. Apag iso, mabisina kon. Wan Uncle, nagpartiyak iti taraken mo amanok. Jay dumalaga ti pinartek. Una, awan parikot iti dayta. Sa nabale tado ti manok atarakan ko. Ket itatadakan dito'y balay ko. Ay wanam dagiti dingwan Tauray sika ket mairanod matlaeng. Wan Uncle, Malangarudan, mangantan. Kabayatan anapudot pa'y dayta indasar mo. Wan Uncle, mangantan. Naimas ti luto ka tinola. Landaw, sa dino ti papanam. Ijegar din ko tatapidring. Ket da kayo, sa dino tinagapuan yo. Ay, nagpagna-pagnaak-laang. Exercise. Ay, nasaya at dayta tapno mawatwat ti bagbagiyo, tata. Nagagat ka nga gargar din, Landaw. Nga madakurang kan ka. Ha? Anya ti kurang kanyak, tata. Asawa Ha? Asawa? Imbag pa'y kanyak. Tanapadas ko tinadan iti asawa. Day talaeng taim mo na ni Jay nagkaysabiyag. Iso nga ita, mabalin manay na mga asawaak. Anya? Pagkat katawaan nakmet tatapidring. Iso asika, mga asawa kameten, Lando. Day talaeng ti kurang iti biyag mo. Ha? Wen no adamayat kanyak, tata. Ket padasem nga mina ati agaram. Sige, nuing kanto agaram. Ayabanak tatulungan ka. Nalaingak no may papaniti panagaram. Anya? Bilma, sa dino ti papanam, naka-short pan ka pa'y. Di ka malamin, kat imag-agsapaan. Kuha na nang, inaggumatang iti tinapay iti bakery. Awan tinapay tayo. Mangantan iti kinirog nga inapoy, kan itlog, prito, sa tinapa. Day ti armusarta. Diyak kayat nanang, kayat ko ti pandisal. Kat agpantalon ka nga rod saan kat akasta naka-short pan ka laang. Kastoy latan. Sakat naging pista t-shirt mo. Ingkag sweater. Saan na nanang? Kastoy kon. O sige, inakon. Hello, miss. Gumatang kakadimat iti tinapay akas kanyak? Wen, mano? Saan ka kadi malamin? Mabit lang Inasubo mo tindita jacket mo, mano? Isuot mo. Amangan wag panateng ka. Naka-t-shirt ka laeng. Sapay naging pis. Ha? Alan, isuot mo na ding. O sige, agyaman na. Anya itayan tinagan mo? Ading anapintas?
Vilma, tinagan ko, Manong. Naragsakak iti panakamamukin ka, Vilma. Kapitan Erwin. Nay, ayan nga itay jacket mo, Uncle. Naka-jacket ka mat arimwar itay. Ha? Ay, impasuot ko dyan na pintas abalasang kaanakan. Ay na, nagpintas si ka. Taga di taamyanan. Ha? Kurso na dakday dyan abalasang kaanakan. Nagpintas sa talaga. Ala, mga sawa kayo, Uncle. Nasaya at launay day ta. Asino ka itayan? Siyak ni Lando. Taga dita abagatan. Naamwa ka dito iti balay da Vilma. Anak ko dayjay, apay. Sarong karak laeng kabsat. Anya, agaram ka iti anak ko? Saan? Sarong karak laeng. Mabalin mat nga agpagayam kami laeng. Kasta aya. Ala, mabit lang ta inak ayaban iti maikadwa akad sa aran. Anya ka diti maipaay ko, Manong. Lando tinagan ko. Lando gayam tinagan mo. Amli na ba akong ti jacket mo? Amo ka umay mo alaan ti jacket mo. Sapay nginginaan ba't nga ro da jacket? Lina ba akon? Umay kala sarong karan. Kan kukuha mo ti jacket ko. Ha? Wen, Vilma. Mabalin ka ding agpagayam ta? Owan agpagayam ta, Manong Lando. Agyaman ak unay, Vilma. Sakbaya pumanaw ka, kasarita ka pa'y nga umuna. Anya dayta, manang. Lakay kan, ngam aggusto kan samat iti anak ko. Aklonak manang. Aggusto akin ni Vilma. Ididamok pa'y lama kita. Aguray ka. Maipaayam ka diti anak ko, iti nasaya at apa nagbiag. Saan ko ngay karkari? Ngam timakunak. At nakabukbukudak anapintas abalay. At dadagak agargardinak. At daurnong ko jay bangko amabalin apang rugyan mi. No bilang tagkatuluyan kami. Nasaya at no kasta. Ala, asawaam nga rodan ti anak ko. Ha? Awan, seryoso ak. Ngamin, nasingpat kamot gayam. Ngam mas daawak taapay nga awan asawam. Wano may sakan abalo. Sipod na pahayak itinamidwa. Saan ako na nagarumpay. Ngami dinakitak ni Vilma. Nagduyusak mata na dagos ken kuana. Aya? Ala armam ti anak ko. Taamok anasaya at imasakbayan na ken ka. Aggusto mo't gayam ken kanilando. Sung batam adagos no arman na ka. Ha? Maya tibiyag mo no iso ti pakiasawaam. Adda ka no napintas sa balay na. Adda ornong na ijibang ko. Ken adda dagaan na agargardinan na. Ha? Kuha nanang. Nataurmat ni Lando. Day talaeng ta nataenganen. Ngem sana balen tinapatag. Nanam ay tibiyag mo kan kuana. Kuha nanang.
Saan mo apaayan no bilang agaram kan ka? Song bata mon adagos, di mo paluspusan, tasayang. Wen Vilma, day tatipod no ariknakan ka. No paayan nak, si pupusong aklunak. Tamo ka sa anak ang maikarikan ka. Kwa? Ididamo ka ang makita. Nakarik na ako ni tinagpay duma. Kasta ka di? Iso ano maayat nak, pagyamanak unay. Nusumbatan nak, ikalaysa ka na dagos. Kwa Lando. Kinapudno na. Ibagak ti pudno ariknak. Ulbudak no kunaak asa anak nga agayat kan ka. Ha? Agayat mo asawan? Agayat ka kanyak? Wan, agayatak matkan ka, manong Lando. Erwin ka na kan. Inyawit ko ni Vilma, taasawa akon. Vilma, iso ni Erwin akaanakak. Kumusta, Erwin? Nasayat mat. Nagasatak. Gaputa sinong bata nak ni Vilma. Iso nga ikalay sakon. Nagpintas mat taasawa mo, nangkal? Sakit nagubing aparaken ka? Una, agalay sa kamin kini Vilma, iti kabiitan na panawan. Ha? Kamaudyanan na kanakan. Mga sawak mutlangan. Oh, adoy. Nangisaganak iti kape para ken ka, Erwin. Agyaman ak Vilma. Nagsapaan na pan iti garden ni Lando. Innak tulaangan ibalunan iti garden. Wana. O sige, agkapiak, tasurutak ijay garden ang kalando. Tulungak iti trabaho ijay. Anda ka di, kaayan-ayat mo, Erwin? Awan pa'y nga rod. Abay ngay. Agara maktulat ta. Inton makasara kak itikasken ka kapintas. Ado dita. Iwaras mo ti panagkitam. O sige, agkape kan, tanapudot pa'y daytak kape. Da Erwin ken Vilma ti sumungad. Nagkuyog dagayam nga may dito'y garden. Lando! Adang kami! Nasayata da kayon. Tinulungan nak ni Erwin ang nagluto iti balon tayo. Nasayat no kasta. Angkel, tulungan kan nga traktor. Awa na kaanakan. Kat si kamot Vilma. Ala, ingkan di ta kalapaw. Tapno saan ka amainitan. Ang mga nungumisit ka. Well, Lando! Apay arimor ka iti silidyo kini Angkel. Sa anak ngamin ang makaturog. Kan amok nga adda ka diti paraangan. Wana, tagpapaangin ak. Saan nga ta nga? Or-orayin nak arumwar? Ha? Or-orayin nak arumwar. Saan ka di, Erwin? Wan, day tatipod ng Vilma. Urayan ka rumar. Kayat ka makasarita. Kayat ko nga iti amin nga oras kat adda ka iti abay ko. Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Gaputa. Agayatak unay kan ka, Vilma.
Erwin, umuna ako ni Jagarden. Masapak amapan, tapno adu ti maipalpas ko. Sumurot kayon to kini Vilma Jagarden, wen? Wen, Uncle? Masapak amapan tag sibugak. Tulungam ni Vilma nga agluto iti balon tayo. Agkape ka pa, Uncle? Nagkapiak itayan. Sige, inakon. Sumaruno kayon to. Wen, Uncle? Vilma, itay pa'y arimwar ni Uncle Lando. Napanin ni Jagarden. Kasta ka di? Arakupan ka man, Vilma. Vilma, ay ayatan ka. Ay ayatan ka mo, Erwin. Saan gaya man yung uncle mo ti ay ayatak? No di kat sika. Agtaraytan, pumanaw tan dito eh. Sa dino ti papananta. Uray sa dino, basta pumanaw tan dito eh. O sige, sumurutakan ka, Erwin. Kumpet ka na imbag, tapno saan ka matnag, Vilma. Wan, Erwin, si aarang ko pakkan ka. Mapantay ti balay ti barkadak. O sige, sumurutakan ka oray sa dino. Lando! Umasidag ka dito. Aday baga nga importante. Nay, anya ka diti bagam tata Pedring. Anya itayan tinagantay ka din na mga babae. Ni Vilma tata, apay ka di? Kat no nakita iday ka anakam. Aday matda bakpak. Kat naglugan da iti motor. Kan kastao na iti arakop jay babae kini Erwin, idi nagmotor da. Anya? Si arakop jay babae kini Erwin. Kasla ka akimpat. Ha? Kasla sa balit yatap ko. Kasla nagtaray damat. Anya? Nagtaray da Erwin nakaanakak kan ni Vilma, manang. Anya? Ingatangak ni Erwin iti motor na. Ita, dayjay matlagayam ti aramatan na anang italaw iti babae nga ayatak. Ay, anyan. Nagalasan nga aramid da. Imayak, taumay ko ipakaamukan ka dayta, manang. Tasana siyak ti kayat ni Vilma. No dikat, tigayam ka anakak. Isumat lagaya makanayon da nga kuyog. Kat, anya itanti aramidam. Nasakit man. Akasla nagsipngat ti lubong para kanyak. Ngamawan mabalin ko. Kat mabalin dalat ti agsubli. Sana balin. Aklo naglatan ti amin. Ta siguro, sana para kanyak ni Vilma. Ngam awan na saya at amasakbayan na iti kaanakam. Isungarod asika ti kayat ko apara iti anak ko. Nalabit asan ada kami tinaikari iti tungkal maysa. Ket no agsubli da dito'y lugar tayo. Tulungan talataidan iti panagbiagda. Lando. Agmay may sakit ibiyag. Ket kanakak ni Erwin. Isu atulungak lataidan iti panagbiagda. Nagsaya at kan Lando. Ngam anya ngay nga rod ta nakitaray mat ni Vilma iti sabali. Maklon ko ti amin, manang. Ket pagsubliak ida dito'y lugar tayo. Tamang ano sa dinuladitan ti maturturong da. Ay, mabainak unay kan ka. Gapo iti inaramid ti anak ko. Maklon ko ti amin.
Kat nakasagana klata at tumulong kada Erwin ken Vilma. Tapno sumaya at ti panagbiagda. Rumbeng latta ang nakasagana ka ang mga klon iti pan nakapaay iti biyag. Ngam laglagipan, asaan nga iti amin agundaway kat pan nakapaay ti dumteng. Ala, agpaay da ito'y apagispikuan iti tunggal maysa. Anas ken latta ti kinatibker ken pigsa ti pakinakam. Tapno madaaran tiliday nga itden ti pan nakapaay. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysa manen aparang, dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Insurat ni Carla Dorothy. Musika, pinartuat ni Benji Rabi. Daytoy a drama ket naisangrat para iti Manong June Drama Channel. Agyaman kami iting kay panang tarabay, padaanan dagiti sumarunupay aparang.